los mas hu ua yawg Nom. Yawg Nom no, lawv tsis hu yawg Nom xwb, lawv tseem hu ib niag npe tias yawg Nom Puab Yib os no thiab. Peb tias ua yog Puab Yib yug los ces tsis yog. Thaum ces Hmoob no xav muab tis npe Nplog rau li lam dag xwb. Yawg Nom thiab yawg Nplaib los Suav teb los. Tsis mam los, ces yog nej yawg, peb yawg los Suav teb los ntag lauj. Peb yawg, yawg yawm txiv yawg los? Yawm txiv yawg. Kuv txiv lawv yawg na. Kuv txiv niam tais, niam tais yawm txiv nkawd niam, yawm txiv niam. Yawm txiv mas, peb yawm txiv mas hu ua, kuv niam mas yog nkauj Hmoob Vwj, Txiab Ntxoov Vwm Vwj. Peb yawm txiv mas yog Hmoob Vwj. Ho peb niam tais mas hu ua Txiab. Ho kuv txiv mas thaum ub mas hu ua Txos. Tom qab no muab tis npe los ces thiaj hu ua Npliaj Yob. Ces thiaj hu ua Npliaj Yob lawm xwb. Ces peb ces peb coob coob, niam thiab kuv txiv lawv yug tau peb coob coob. Yug tau, vim yog hais tias yug tau rau, tsib tus tub ho xya tus ntxhais. Peb xya tus ntxhais ces nyob loj tag nrho. Rau tus tub ces tuag los ob tug, los zaum ntawm kuv niam. Ib tso ua video. Ces tshuav peb tug tub xwb, tuag los ob tug. Peb cov ntxhais xya leej ces peb nyob tag nrho. Tab sis mas ua li kuv hais, kuv txiv lawv nws txawj ua khawv koob ces ua khawv koob rau hlob xwb, nws yeej tsis kho. Nws tuag tag huv huv li, kuv tsev neeg tuag tas du lug, tshuav kuv tib leeg xwb. Cov nus los mob mob tuag tag. Peb niam muaj ntshav qab zib, ntshe muaj keeb, nyob tsis laus. Thaum niam tais tuag tag ces niam tais cov water tawm ntau ntau ces tej zaum yog. Kuv niam ces pog pog tuag kiag tag xwb ces cov niag kua dej yeej si laws pem tag pem hauv plag mas ntws si li os. Ces kuv thiaj tias lawv mas, cov lawv cov nyab no mas nkim kuv niam lub zog hlub tiag. Kuv niam tuag tag mas kuv niam kua lwj si laws mas cov ntxhais nyias khiav nyias deb deb tas, niam Nkaj Zeb thiaj tuaj, niam Ntxhee Pov nkawd thiaj nyob ntawd xwb los nkawd yeej tsis tuaj li. Kuv tib tug zov yoov xwb. Hnub qhua txws na, kua lwj ntws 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 si tom tag ces muaj yoov coob coob. Ces kuv ntaus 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 yoov tsheej hnub tsheej hmo, hmo ntuj los yeej muaj yoov na. Ces kuv txiv zaum tom qhov cub ntsia, ho kuv ces sawv ntug zov kuv niam tom tag, ces kuv ntaus yoov xwb nkaus. No hnub qhua txws ces kuv nyab Cawv thiaj tuaj nqa cov niag tom pov yawm ib co niag hluav ncaig rau pem niag qab nees, Hmoob li mas ua tus niag nees dai na, ces muab cov niag tom pov hlawv kom nco nco pais cov niag yoov txhob loj coob coob. Kuv pom kuv niag nyab Cawv tuaj ua tib lwm no xwb. Nyob Npliaj Yaj, nyab Tooj Tuam, Txiab, ntxhais, cov xeeb ntxhais xeeb ntxwv tsis tu tub niag nyab Nom Txais thiab hlob nyab Nom Txais yau thiab niag ntxhais Ntsuab Tooj lawv los yog cov nyob hauv tsev los lawv khiav los rau qhov twg tas li. Xav tias ntshe nyob tom txaj koj nyob tas ib hnub ib hmos los yeej tsis tau dua li. Nim no kuv nug nyab Npliaj Yaj hais tias, thaum ntawd khiav cob fab nqhis nqaij, tua peb tug, tua ib tug twm ob tug nyuj, nej mus sib huam nqaij los vov txha los yog cas tsis pom ib tug tuaj zov kuv niam li. Nyab Npliaj Yaj tseem luag tias, peb ces xyov ntshe thaum ntawd peb vwm luag hais luag ntawd xwb os. Lawv yeej tsis tuaj txog coos kuaj, hnub qhua txws ces kuv zov ib hmo kaj ntug ces lawv tshem kiag lub rooj xim ces kuv pib nyiav kuv niam ces kuv nyiav pav su npaim kiag 1 moos ces lawv kwv hlo lawm xwb. Lawv kwv hlo kuv niam lawm mas cov niag kua lwj mas nrog cuag ib tug niag neeg tsau yig txog kev lawm. Cov nqaij ua dej tas, ces kua lwj mas nrog cuag, lawv kwv kiag kuv niam ua ntej ces kuv ev hlo kuv niag me zeb thiab kuv coj Txiab mus zov ne. Ces pov nej nyob nej pem tsev zov tsev ces coj Txiab mus zov. Peb mus zov zov peb muab kuv niam faus tas peb los, neb twb muab teb pob kws luaj tas. txiv tsis nco qab. Tus ntawd tsis nco qab tsi li yom. Tag nws tej pob kws tim kwj ha, ntawm hav tais, ntawm kwj ha txiv tswv xab lub sab tim no. Nws twb muab tag nws pob kws ntawd tag teb ntawd luaj tas ces thaum ntawd vaj neb pw nraum teb na. Neb pw nram teb nplej lawm ces neb twb muab luaj tau tau tau. Es kuv niam thiab kuv thiab kuv nco qab hais tias kuv nrog kuv niam mus zov me nyuam es kuv nyob nram niam tais Txhiaj Pov lawv lub tsev, kuv nco qab tau li ntawd. Me nyuam zov nyob nrog niam tais Txhiaj Pov. I don't remember who. Ces kuv ces thiaj mus zov kuv niam tas hnub tas hmo. Es tseg vaj neb nyob zov qaib nraum teb. Xa nas na. Ces kuv thiaj, es member es thaum peb pw pw es thiaj los do dab tsi saum nthab na, koj puas nco qab ntawd? Nco los? Thaum lawv hais xim ces kuv thiaj tsis nyiam xwb os. Lawv hais xim tas ces kuv ib hmo ib hmo ib hmo ib hmo twb niag Paj Toog pem Fresno tuaj nrog kuv txiv zaum tom qhov ncauj nce, kuv lub kuv tso tseg ces lawv yeej tsis tuaj li. Ces muaj tus poj niam tuaj nyob hauv las, nim no kuv nug nyab Npliaj Yaj tias, ua cas kuv niam kuj yog ib tug zoo niam. Lawv yug lawv cov me nyuam ces kuv niam hais no, kuv cov nyab no tas yug cov me nyuam pheej tuag mas twb cov nws yug rov ko taw ua ntej xwb, yog kuv niam tub. Kuv niam dawj tas zaj tas zog los yeej tsis tau li, tuag tu siav ob txhais tes mas qau lwg li no mas ib tug tau xwb no lawm. Es thiaj yug pheej tsis tau. Ces nim no kuv hais tias, cov kuv niam tuag nej tsis tuaj los tsis pom nej ib tug nyab ib tug ntxhais, tsis tuaj ib tug li. Tsis tuaj ib tug li. Nyab Npliaj Yaj twb tsis hais cas rau kuv tseem luag, hi hi hi, peb cas ntshai thaum ntawd peb vwm lawm hais ntawd xwb. Ntshe koj nyab Npliaj Yaj ces ib yam tam sim koj tus nyab. Yog koj tus nyab, koj tus nyab ua cas koj ces tej zaum xeeb tiam tas los koj tus nyab yeej coj ib yam li ntawd. Tam sim no koj tus nyab tsis phem npaum ntawd kuj zoo thiab cas. Tiam sis mas nws lub huam cai no xav tias nws ua zoo rau nej no, tab sis nws lub hoj hais tias I hate them. Tsis tuaj xoo li nyab Txwj los tsis tuaj, nyab Lwm los tsis tuaj, nyab Tooj Tuam, nyab Tooj, nyab Tooj Txwj Caw los yeej tsis tuaj xoo lawm. Ces kuv niam tuag tag ces peb txhiaj txhiaj rau puag pem Phu Npiab ces dawb Paj Tsua Mam Xub tuag tag ces Tooj ho tuag, Tooj tuag tag ces txij ntawd ces peb cia li sib ncaim li. Nyob Laj Ntais lawv rau hawv ntxhw, ces peb ho khiav dhau rov qab rau puag nram Pham Phais no lawm. Ces niam tais thiab yawm txiv nkawd yeej ib txwm nyob teb chaws Xeev Khuam los? Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib txwm yog Hmoob nyob Looj Hej a. Ces nkawd yog Hmoob Looj Hej. Puag thaum peb yawg Nyiaj Hawj lawv, peb yawg nom lawv mas lawv nyob sab niag tim ub, nyob sab niag Naj Mub sab tim ub tim ub, Phib Kub os, nyob puag tim sab niag Zeb Xeeb no tej niag puag tim. Tab sis txij li peb yawg Nyiaj Hawj lawv ces txawm tsiv los nyob rau tim qab Looj Hej no, Choj Kub Hnyiab Phom Veeb no tej ntawd lawm. Ces peb yawg Nyiaj Hawj lawv ces ho los tuag rau sab tim no, tuag rau sab tim Phom Veeb no ces ho nyiam toj ntxas rau puag nram tus ob tug Naj Mub thiab ob tug Naj Cheeb los sib tshuam. Nplog lub liaj nyob nruab nrab tim no, them ib choj nyiaj rau Nplog, faus ntawm Nplog ib sab ntug liaj ntawd. Ces hais tias qhov ntawd zoo chaw, peb yawg nyiam qhov ntawd no ces lawv kwv rov qab mus rau puag nram dej Naj Mub Naj Cheeb. Lawv kwv tim Phom Veeb no nqis hav rov qab mus hla Naj Cheeb ces mam mus rau qhov Naj Mub Naj Cheeb qhov nruab nrab coj mus faus puag tim. Ho peb pog Nyiaj Hawj, peb tug pog Nyiaj Hawj, tus pog Nyiaj Hawj hlob ces muaj hlob Paj Ntxawg, hlob Ntxoov Xeeb, hlob Ntxoov Tub lawm peb tug. Tus pog Nyiaj Hawj nrab nkauj Hmoob Lauj ntawd ces muaj kuv txiv, nws txiv Vam Khwb nkawd ob tug. Tus pog yau, pog yau ces yog nkauj Hmoob Yaj, nws tshua lwm Yaj nram Phom Veeb Muas. Ces nws pog Hmoob Yaj no ces yug tau, lawv hais mas ntshe niag tus tuag no hais tias peb tus pog Nyiaj Hawj no mas ib leeg yug tau peb tug tub, cuaj tug tub. Peb yim Hmoob ntawd mas muaj muaj no mas kuv txiv hais, thaum ub tej laus tsis txaus nyiam. Nws yug tau peb tug tub, yug peb tug tub ces peb tug poj niam yug tau cuaj tug tub ces tua ib tug poj niam mas tua cuaj tug poj niam mas cuaj tug tub ces tua cuaj tug, tua cuaj tug nyuj. Mas lawv tua nyuj mas peb li mas yog Hmoob Thoj Cuab tua nyuj qab vag Hmoob pom. Ces lawv tua mas tom tag muaj ib lub zeb mas txiav tes taw taub hau nyuj pov tom dab zeb puv nkaus. Pam tuag li ob hnub peb hnub plaub hnub no ces coj mus tug mus faus ces mam hu cov tub nyab tuaj mam muab cov tes taw taub hau nyuj ntawd coj sib faib, es nyias mam coj mus hlawv nyias coj qhab, coj kuam coj qhab tsaws, tsaws xyaw zaub noj. Kuv niam lawv piav dab neeg ntawd rau peb xwb. Thaum twg peb paub tab, peb paub pog paub yawg ces peb pog Kuv hais kuv niam Xim Xeeb zoo kuv niam thiaj cwj tau, cwj xwb na tsis yog. Kuv li mas Xim Xeeb zoo tej dab khawv koob peb li ces hais no tag tawm kuv tib neeg tsa tuaj kuv txiv tiav qhia dua, peb cwj tsis tau na. Kawg tias piav yus xeem Hmoob li xwb yus twb cwj tsis tau. Nej peb tug nus ces twb tuag tag nrho. Peb tug nus tuag tag nrho lawm. Ces tshuav nej cov viv ncaus los kuj ob tug ces tuag puag thaum khiav kev lam. Ho peb tug ces muaj nyab mam tuag. Li ko ces peb twb tsis paub txog lawm. Ib tug me nus hu ua Tub Cai, ib tug me nus Koj tsis nco qab dab Nom Txais lawm los? Kuv nco. Tiam sis nim no sis kuv npav dej txog sis Nom Txais, Tub Cawv, Lwm, zem li lawm. Peb tug nyob muaj nyab ces hu li ntawd. Tus es yus niaj hnub mus visit nws ntawd, nws nyob yus lub mais na. Ces you never drink. Nim no yug tau peb xya leej ntxhais, tsib leej tub, 12 tug me nyuam no. Ces kuv niam tuag ces kuv txiv twb hais tias kuv niam yug tau xya leej ntxhais, nej rwg thiaj lig lawv mab lawv khiav dib dib tas ces lam hu ntxhais kwv ntxhais tij tuav rau mas thiaj hu niam Tooj, hu niam Tooj Pov, hu niam Thaiv, niam Npliaj Kaub, niam Paj Zeb lawv rau tus niam tus nrog rau niam Txhiaj Pov thiab kuv ntxawm peb ces tau xya hauv qhua, xya hauv qhua ntxhais los. Ces tus ib tug phooj twm ob tug haiv neeg. Ces ua ntawd xwb. Koj tsis paub tias kuv lub rooj xiv tshem kiag hnub tsis tau tawm li, kaj ntug dawb vog xwb. Ces lawv tshem kiag rooj xiv ces kuv pib nyiav kuv niam kuv npaim kiag ib mus. Lawv tua nyuj tua twm kuv yeej tsis pom, kuv yeej tsis tau nrog lawv noj ib daig kua, tsis tau nrog lawv noj ib daig nqaij li. Ces lawv kwv hlo kuv niam tawm plaws ces kuv tawm plaws lawv qab ces kuv los ev hlo kuv tus me zeb ces kuv coj kiag kuv tus me txiab ces peb ces nrog niag niam Txwj Ceeb los mus dua pem peb zos Pham Phais Laus peb teb no xwb as. Ces peb los mas kuv niam cov niag kua lwj mas nrog taug kev cug tso zis. Thaum ntawd lub niag 3 hlis ntuj, tshav ntuj, hmoov av tshauv rua, hmoov av xwb. Ces nrog taug kev mas yeej cuag ib tug neeg tso zis taug kev. Ces koj cov nus lawv tej xeeb ntxwv lawv kuj nyob tuaj teb chaws no tas los? Lawv ces tuag tas tej tuaj tsis txog li as. Lwm thiab Cawv lawv ces tuag tas, Nom Txais lawv tuag Thaib teb tas lawv tuaj tsis txog li. Ces lawv muaj xeeb ntxwv nyob teb chaws Amelikas no uas koj, lawv paub koj? Muaj Tooj Tuam, Nom Txais cov tub, dab Nom Txais cov nyob pem qaum teb. Kuv niam xa nyiaj mus pub lawv noj, lawv tuaj txog teb chaws no lawv twb tsis hu ib tsab xov tooj rau kuv niam na. Lawv niaj hnub thaj txhaj kuv nyiaj. Maiv Yias thiab Nom Txais nkawd nyob tom qhov tsua nkawd twb noj tag kuv 600 dollar lawm. Tuaj txog teb chaws no yeej tsis nug kuv ib xuab moos yom. Lawv tuaj muaj nyiaj yom. Ob hnub niag nyab Nom Txais tseem tuag tseem hu kuv mus ua muam phauj niag tsum, kuv muab tsum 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 tsum. Lawv tsis txhob nug kuv mus txog tom no li os. Lawv ces tsis hnav koj no xwb. Lawv ces tsis hnav, lawv yeej tsis hu ib tsab xov tooj rau kuv li os. Lawv muab koj lawb, lawv tias cuag tsis txheeb lawv no xwb. Ces lawv yeej ib yam yav ntuj nyob tim teb chaws Nplog na, kuv niam thiab kuv txiv nkawd khwv nkawd neeg zoo na, ces dab Nom Txais lawv yuav khwv siab phem muab kuv txiv tua pov tseg na. Ces niag dab laug dab tsi nte nws mam tuaj txog teb chaws no nws mam tuaj qhia kuv txiv na. txhim thiab txoov noob. Dab txhim lawm na. Hos tias nws ze ze li nws tua tsis tau kom txoov noob thiab txhim lawv tua koj txiv pov tseg hais ntawd no. Niam dab txhim tuaj txog ncig txog teb chaws no niam dab txhim thiab txoov noob lawm tias tus yij paj xyum no yog neeg zoo os, peb tua tsis tau thiab os, peb tsis tua nej, tua nej tua nej, lawv thiaj tsis thab xwb. Ces koj txiv ua neej zoo ces lawv muab koj txiv ua nom ua tswv kav teb chaws ces lawv khib khib ces lawv txeeb tsis tau ces lawv pheej yuav muab koj txiv tua pov tseg no. Ces lawv thab hlub koj txiv. Tooj Tsab los Vam Tswb tias kuv muab rau Moos Nyaj na, tab sis niaj hnub tuaj ngoos nyees ngoos nyees rau koj, yog muaj teb chaws mas tsis neb tseem tau ib cuam ne. Vam Tswb Xyooj. Ces nim no koj txiv tuaj nyob teb, peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no mas hnov cov xwm txheej lawv ntxub peb tsis ntxub mas kawg peb pauv zog ua teb. Txiab ces txiab zog tsev pem roob siab ces txiab tsis paub pov ne, nrog ua teb txij taug txij peg no. Txog peb hnub zog txog peb hnub mas nom txais tsev neeg yeej tsis tuaj ib tug xwb. Txog nom txais lawv hnub ces peb mus tag nrho plaub tug plaub tug. Rau qhov thaum lub caij peb tsiv mus nyob rau sab pem toj siab Pham Phais ntawd na yom. Ntawd ces luag laj mej pej xeem pom kuv txiv zoo ces luag laj mej pej xeem pov ntawv tuaj kuv txiv, yuav muab kuv txiv tsa ua tus nom kav lub zos Pham Phais tod na. Tus toj xeem tod ces lawv yuav muab tus toj xeem ntawd rau kuv txiv ces nyiam hais tias yog ua toj xeem mas kom muab nais nyob lub teb chaws ntawd hlub tau pej xeem. Cov niag mas qe qe dub hlub tsis tau pej xeem. Koj txiv ua nag mus mas koj txiv siab zoo ne. Luag yuav tshuaj los muab, luag yuav ntaub kwv taub hau los muab, luag yuav xum npum dab dej los muab kom tas rau luag. Luag yuav roj taws los ntim ib leeg ib hwj rau nqa lawm. Luag muaj ib tug tuag los tuaj nqa kiag koj txiv lub maum xoo zov tuaj dhau mam nqa tuaj. Ntxawm Nyiaj Tsuj niag, ntxawm Ntub Nus niag dab laug Nyiaj Tsuj thiaj nws tuaj txog teb chaws no nws txawm hais rau kuv tias, niam Paj, peb niag muam niam Ntsuab Nus thiab niag yij Ntsuab Nus mas peb twb tsis nco npaum nco yij Paj nws os. Nws hais no rau kuv, kuv tias, ua cas nws thiaj nco wb? Xyov tiag. Peb nco neb mas nco lawv nyob puag tim Xa Noom Ua lawv tuaj ev peb cov mov ntawm Pham Phais mus noj na. Peb tuaj ev txhab niag nplej, pem khaib Pham Phais na. Es peb nyob es lawv pom kuv txiv tej nyob tsev tshuaj tej ntawd mas lawv niam quaj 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 na. Dab nyuag tsua tuaj xyuas mas lawv niam mus khaws tej me txhais lam hwj tias, tej me khoom tus tswv no rau qhov twg lawm mas lawv niam quaj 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 quaj. Kuv tias, ua cas nws thiaj quaj peb? Xyov tiag. Ua cas lawv cav cav yij Paj npaum ib tug niag phaw twb kum, peb cia li ncaus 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 ne dab nyuag tsua ntawd. Lawv cav yij Paj mas cav npaum ib tug phaw twb kum lawm. Peb cia hais tias yij Paj tib teb zug zog yij Paj tsev neeg los lawm tag nrho rau Thaib teb no ces peb hnov qhov no ces peb cia li ncaus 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 ne. Niam Ntsuab Nus tsis tshua tuaj xyuas peb, peb wb twb tsis nco npaum nco neb no. Kuv li ces thaum kuv me me ces kuv txiv yuav txiv tshiab ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd pheej ev kuv tuaj xyuas nej thiab, kuv twb nco qab thiab. Ho peb nco yij Paj mas peb nco npaum ib tug phaw twb kum na. Mas peb khaws tej niag lam hwj sab mas peb niam quaj quaj tias tus cawv khoom, tus tswv rau qhov twg, tsis pom tus tswv tsis hnov tus tswv mas peb niam quaj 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 quaj. Kuv tias, nej nco peb npaum ntawd yog nco dab tsi? Xyov tiag. Thaum peb nyob tim Pham Tais Khoob mas lawv cav cav yij Paj cuag cav tus phaw twb kum hais tias tus nag maum nyob tim Pham Phais mas zoo tshaj plaws, siab zoo tshaj plaws. Nyob hoom los hais rau neeg mus, thov dab tsi los thov tau tag nrho. Nplog teb chaws mas los zoo siab, ib leeg 50 ib leeg 50 kis nyiaj Nplog na. Lawv xam maj yuav tau ib tug phaw twm 50 kis na, koj hais nim tau tsis tau ib nyuag tais khaub poob xwb na. Tab sis mas laj mej pej xeem tag nrho sawv daws sau tuaj peb plaub tug tau xeem neeg na. Es thiaj tau ib tug phaw twm tua noj na. Phaw twm loj loj rog rog caj dab ntug ob toom ob txhia. Neb mus muag paj taub ib pob 50 kis na, koj hais yog raug npaum cas na? Ib nyuag pob paj taub twb 10 kis. Kuv niam niaj hnub deb paj taub, koj niaj hnub ev nrog pog Txhiaj Zeb mus muag ho kuv ces niaj hnub nrog paj mus kawm ntawv na. Tsib rau lub dib iab ces 50 kis ntag. Hnub twg yog kuv tsis kawm ntawv ces kuv thiaj tau ev mus nrog ib leeg muab tsib rau lub dib iab xwb ces ib leeg 50 kis, lawv xam maj yuav tau ib tug phawj twm, caj dab ntug ob txuas loj txog cov khi. Kuv hais tias 50 kis no nyob pem Thaib los? Nyob pem Thaib ntag tiag. Ntshe laj mej pej xeem sau tag nrho ib ob hnub ces thiaj tau ib tug phawj twm na. Nyob tias 50 kis no tau ib taig khaub poob no coj noj xab lus koj txiv lub hoo maum mus, lawv ua qhov rooj zoo, cuag qhov rooj huab tais, cog tsawb tib si nram sav nyob hauv los nto plaws ntawm qhov rooj. Kuv thiaj hais koj niam tias thaum ntawd koj tsis tawm saib, lawv lav rho paj puag tim tshav nyob hoom. Cov neeg lav los koj txiv mas lav ntawm lub tshav nyob hoom txog ntua yuav luag txog pem qhov zos nyob hoom. Poj niam txiv neej mas lav mus tos koj txiv, mus tos thaj maum, thaj maum twb tsis tuaj, li cas tuaj nrog koj txiv tuaj xwb. Ces li cas yog koj txiv nkawd mas laib rho lawv paj puag tim os. Thiab koj txiv tseem thov tau ntsam lawv ua ib liab niag xes nes rau lawv saib ib tag hmo 12 moos thiab. Los peb yeej tsis tau mus xauj li. Peb me, peb tsis nco qab txog tej ntawd. Me me nej twb tsis tau txog zov tsev ne. Tsis paub twb tsis nco qab qhov ko. Ces kuv txiv nrov rau qhov no ces dab nom txais lawv tias kuv txiv nrov dhau ces kuv txiv yuav tau los ua tus nom zov sab, tau xeem nrov sab pham phais ntawd ces lawv yuav poob nom. Ib tug niag lam npua loj loj kuv cov niag ntawd na, es peb twb tsis paub, dab txhim lawv tuaj txog Meskas teb no lawv mam thab ham muab tua kuv txiv puag nram no lawv mam muab txog peb mam paub xwb no puag tim phab ntsa chob lawv muab ci tus dab rhuv thiab. Lawv noj peb yeej tsis tau noj dag yog luaj ntiv tes mas. Es koj puas nco qab niag lauj thoob tuag pem peb zos na? Kuv xav tias niag lauj thoob tuag ntshe twb yog dab nom txais tuaj tua no. Nws tua tsis tau kuv txiv ces ntshe nws txhob txwm tuaj tua lauj thoob kom hem kuv txiv no na. Hais li no niam Thaiv ntsib lauj thoob ntag no. Hais tias niam Thaiv mus ris dej nram hav dej los nom txais muab muab pem ntsib nws pem peb lub hav dej los no roob suab pem thiab no. Hais tias tuaj mus yos Maus Lwj no ces peb mam paub tias o yog tus tua niag lauj thoob ces yog niam dab nom txais no. Tab sis thaum kuv txiv ua nais maum mas twb ua ntej. Thaum kuv txiv ua nais maum mas kuv txiv twb daas ua ntej ntawd os. Twb nrov ua ntej ntawd, nrov ua ntej ntawd lawm, tiam sis mas nws yeej chim rau nws lub siab na. Nws yeej khib rau nws lub siab na. Tsis tau ua caj fab, koj txiv ua nais maum xwb los twb xeem tus, lawv nais maum los kuv txiv ua, tus nais npab nyob zov lub zos Pham Phais ntawd los lawv yuav muab rau kuv txiv na, ces nws twb khib thaum ntawd los na. Ces thaum thiab caws tawg ntawd ces niag lauj thoob los nrog kuv txiv nyob pem roob suab ces nws paub tias lauj thoob thiab kuv txiv nkawd yuav sawv tus nom sab teb chaws ntawd ces nws thiaj khwv tsis tuaj muab tua pov tseg. Koj cov, ntawm koj cov nus yug ces lawv yeej tsis paub koj li no. Hlub kuv niam li nim no na. Lawv tsis xyeej kuv kiag, lawv raws kuv raws lawv tug tas xwb os. Tab sis kuv hais tam sim no na, lawv tej xeeb ntxwv ces lawv yeej tsis paub koj lawm. Tam sim no ces Tooj Tuam lawv xiav li los. Thaum peb mus yuav ntxhais rau Vaj ntawd tag ces Tooj Tuam lawv xiav. Ces Tooj Tuam lawv tsis kam ces Vaj tseem sau ib co niag ntawd mus ces lawv hais tias lawv tsis kam lawv nug mus Vaj yuav ces kom lawv yuav txhob cia thab thab Vaj no thiab ces lawv chim chim ces lawv tsis thab kuv li lawm. Muab kuv lawb li. Muaj noj los hu los yeej tsis quav ntsej tuaj, lawv muaj noj los. Kuv txiv mob mob, kuv txiv mob mob, kuv txiv twb tuag tau peb lub vij tom hoo maum, peb hu lawv, lawv twb tsis tuaj na. Lawv xav tias yog koj txiv yuav tuag no lawv tuaj xyuas thiab, tab sis cas kuv ua koj txiv ho zoo ces thawj thawj tug nyuj pauj yeem ntawd ces yog Pov lub ces lawv tuaj tib tug nyuj los xwb, cov ces lawv thab tuaj li. Kuv tias twb tsis yog leej twg kuv kuj kuv ces kuv ua kuv twb tsis tau laj hu leej twg li, kav liam no ces thab hu na. Peb ua peb. Txuj ci koj niam wb muaj, koj niam ces kuv txog kuv niam ces koj